una flor en coplas para prenderte en el alma. Sé que otro será tu dueño y sé también que no lo amas. Y que tu tata te prohibió de un trovero enamorarte, y con las alas mojadas, cobarde el vuelo no alzaste. Yo sé que te han elegido casar y jaula dorada. Podrás casarte sin amor, sembrar en tu vientre el llanto, sin luz ni sol la cosecha dará frutos muy amargos. Se vive una sola vida caminando hacia la muerte. Amo al coyuyo trovador, pasa el verano cantando, pobrecita la tortuga, vivir triste tantos años. El escondido es una danza que no estaba muy vigente, pero se ha ido incorporando de a poco entre el gato y la chacarera, ¿no? A la gente le costó un poquito más interpretar. Digo, hablo del común de la gente, ¿no? Quien va a una peña y se anima a bailar sin haber ido a una academia a aprender a bailar gato, chacarera o aprender a bailar cualquier danza nativa argentina. El escondido es fantástico porque es un juego, es lo mismo que el gato. A mí esas son las danzas que a mí personalmente me apasionan, ¿no? Es exageradamente pícara y tiene esa travesura de la conquista y el me escondo y mirar como juego. Es fantástica. A mí me gusta mucho esa danza porque tiene mucho de actuación. Entonces el bailarín tiene que dejar de bailar para empezar a sentir, empezar a vivir, empezar a conquistarla. El escondido es una danza picaresca, tiene mucha picardía en los escondimientos. Antiguamente se lo llamaba gato escondido porque el gato se bailaba en esas 4 esquinas. Antiguamente el varón desaparecía de la danza, aparecía otro como queriendo conquistar a la niña que estaba escondida. Cuando la niña se da vuelta, ahí es como que el otro le dan celos de ese otro bailarín que apareció y vuelve a la danza. Ahí es donde la niña tiene que elegir con qué bailarín se queda. Hoy está más armado como de las academias, de las escuelas, donde ya la niña se esconde, da su espalda, el varón zapatea y la niña da la vuelta y siguen bailando. Ya no se va el varón de la danza. Si la chica está escondida y la intención es que no está, aunque ella esté, yo no la tengo que ver. Creo que esa es la idea. Y creo que por ahí muchos profes cometen ese error, ¿no? Y la busco acá cerquita, no. Se me fue, ¿dónde estás, mi amor? Lo mismo con la niña, con su delicadeza, pero lo sigue buscando. También al escondido se le agrega el cambio de pareja, porque el hecho que te escondiste, ¿y por qué te escondiste? ¡Pac! Te mandamos otro varón o te mandamos otra niña. El efecto sorpresa, que yo creo que las danzas, más allá de bailarlas tiesas y con las ansas de plástico, se tienen que vivir, porque estoy contando algo, estoy haciendo una proyección. Bueno, Laguna Larga es cuna de la música, ¿no? Tenemos en Laguna Larga una plaza que es la Plaza La Patrona de la Música, Santa Cecilia, en la cual está un monolito con las placas de todos los músicos, de los cuales hay muchísimos músicos de folclore ahí, que están tocando en peñas, en festivales, en los barrios. Yo tengo una flor en coplas para prenderte en el alma. Sé que otro será tu dueño y sé también que no lo amas. Y que tu tata te prohibió de un trovero enamorarte, y con las alas mojadas, cobarde el vuelo no alzaste. Yo sé que te han elegido casal y jaula dorada. Podrás casarte sin amor, sembrar en tu vientre llanto, sin luz ni sol la cosecha dará frutos muy amargos. Se vive una sola vida caminando hacia la muerte. Se acaba.
Amo al coyuyo trovador, pasa el verano cantando, pobrecita la tortuga, vivir triste tantos años. Bueno, mi nombre es José Luis Ceballos, mi apodo de niño, Potrillo. Y mi profesión es, hoy por hoy, director del grupo Los Bailarines de José, un grupo muy heterogéneo de gente que tiene entre 16 y 76 años. Esta cuestión de ir de fiesta en fiesta, que es como nació este grupo, 4 varones que querían poder bailar chacareras en algunas peñas y eso fue sumando gente, se sumaron niñas y hoy el grupo tiene 64 integrantes y donde ya dejamos de bailar gatos y chacareras para el día de hoy, por ejemplo, estar haciendo una puesta en escena con la danza, ¿no? Yo me acuerdo que empecé con una amiga a bailar y después mi hermana con el tiempo se dedicó ella a la danza y ella hizo escuela en la danza y ella fue la que nos fue metiendo a todos, ¿no? Soy Rosa Ceballos, estudié en la Escuela Superior de Arte Nativo del profesor Aldo Besone. Doy clase en la escuela primaria de primero a sexto grado, trabajo en el taller municipal de niños, en el taller municipal de adultos y en el centro de jubilados de la localidad de Oncativo. En realidad mi pasión era la danza clásica, siempre. Bueno, mis padres no podían mandarme, entonces empecé por el folclore y en este momento es mi vida. Me sigue gustando la danza clásica, pero amo profundamente el folclore y doy clase, lo bailo al lado de mis niños, bailo al lado de mis adultos, o sea que es como un orgullo para quien lo baila ver la cantidad de gente que en este momento está bailando folclore. Y algo que no podía disfrutar yo en Laguna Larga hace un par de años, lo pude vivir que era en un festival popular común, se llenara la pista de bailarines espontáneos, ¿no? Que una chacarera se bailara espontáneamente, ¿no? Antes solamente la bailaban las academias con sus atuendos. Hoy por hoy se baila el gato, la samba, la chacarera, también el escondido se baila en las fiestas populares, ¿no? Y es espontáneo eso. Siempre en Laguna Larga ha habido academias de folclore que han trabajado con niños, jóvenes, adultos e incluso adultos mayores también. Así que en ese sentido yo me siento orgulloso porque vengo del palo de la danza folclórica y ver tanta gente en Laguna Larga que baila danza folclórica a mí me enorgullece. Yo llego y señor, hoy bailamos, hoy tenemos con vos, señor, hoy es hermoso eso de entrar a la escuela y que ellos corran a preguntarle a la seño si hoy bailamos, es precioso. Creo que lo importantísimo que están haciendo los intérpretes de música folclórica es tratar de recuperar esas danzas y volver a interpretarlas sobre los escenarios. Eso le permite a los bailarines poder demostrar su destreza en la danza y eso se contagia y la gente va ganando espacio en los distintos salones, en las distintas peñas. Por eso ese espacio se va agrandando cada vez más, entre el escenario y la silla, que es el espacio que usan los bailarines para demostrar sus danzas, ¿no? El proceso es lento, ¿no? Pero creo que hay un recupero. Antes solamente se bailaba gatos, chacareras y zambas, ¿no? Hoy escondido, amores. En esta zona, las danzas tradicionales argentinas, las más populares como son el gato, la chacarera, la zamba, las baila todo el mundo y que son las que más se tocan en los festivales. Ahora danzas, por llamarlas de alguna manera, menos populares, que hay danzas que sí la gente se anima a bailar, como por ejemplo los amores, una huella, un escondido. Pero de a poquito la gente se está animando a bailar ese tipo de danza que antes no las bailaban. Hoy por hoy, las danzas, el escondido, está entre las danzas populares como gato, como chacarera, porque vamos a los encuentros y se baila gato, chacarera, escondido, zamba. Todos los bailes yo creo que tienen mucho que ver con esa cuestión de la conquista, ¿no? Pero el escondido es esa cosa pícara y es una danza que me atrevería a decir que es una de las danzas que está viva todavía. Mirá si está viva la danza, por todos lados.
Escondido, muchachos, vámonos más. Yo tengo una flor en copla para prenderte en el alma. Sé que otro será tu dueño y sé también que no lo ama. Y que tu tata te prohibió de un trovero enamorarte. Y con las alas mojadas, cobarde el vuelo no alzaste. Yo sé que te han elegido casa y jaula dorada. Podrás casarte sin amor, sembrar en tu vientre llanto sin luz ni sol. La cosecha dará frutos muy amargos. Se vive una sola vida caminando hacia la muerte. Amo al coyuyo trovador, pasa el verano cantando. Pobrecita la tortuga, vivir triste tantos años en una mar. Y me escondí. ¿Y ahora dónde estoy? Acá estoy, acá. ¿Dónde estoy? Búscame. Es un juego del amor, ¿no? Y adentro, cuando el vino de tu olvido busque la marcha en mi pecho. Voy a colgar de la aurora para que escuches mis versos. Y cuando mires hacia atrás, desde la flor del ocaso, verás que es tarde y es lejos, que no regresan los años. En tu corazón desierto no brotarán ilusiones. Y el día del juicio final podré decir que te he amado. Vos no podrás decir nada, habla de la angustia y llanto. Se vive una sola vida caminando hacia la muerte. Vamos, bonito. Amo al coyuyo trovador, pasa el verano cantando. Pobrecita la tortuga, vivir triste tantos años. Aplauso para el escondido.